Kani chunga pasal ni aumin. U Thongkhodol cha chu ka u le polanga jong Hegin jong aumin na. Chun ama cha chu hung hi kit le, chi U Thongkhodol Dominthang ahung hi ta. Ka u bana aman khuan pu te. Ama loi chat a chun Thongkhosem keipa min lou ahung. Bol kichen pen. Abana Dalim kapa, Pa Thongkhohen. Ani chung chat a pa min lou chu ahi na chi. Chule, alina pa jong ka pate alina. Pu Lalkholun, Lalkholun jong ti Lalkholun, tulai YouTube a hero bet pa ati pau. Ti chu het thei pen diu. Ka u te gui chu hi na. Ka pa anina chu, chi masang chung chi ka u te insunga dia chu. Kei dia, ka u jong hin, ka nungah jong ahin na. Ka u Kim Haosapi jong aumin, amaho family ahin, chule, ka pa anina, ka pa Thongkhohen chu, ani hin um tapon, a in neipi jong. Chule, ama gui a dinga chu kimkhat na het mai thei ka u Satpu na, Tou Sathin jong kihin, tot jong ana tot jiji pa chu ahin. Ama chanu khat chu aumin, ka u teni mama hin asin uvin, nursing training jong achai in ta ka um. Chi ban chan a chu ka ni hi ahin. Ka ni ban chan a chu keipa hung hin ta, sum thong hin. Kei jong, ka neipi jong chi langa atam in ka pangin. Ama loi a, Pu Langkholun. Chulanga ka u Sonpu jong amin khulanga ka che le kit in tin ka u Helam jong ahung keiho. Ama penpi gui le ba ho sese chu ka hung kikiu ve ti pa chu ka sei nom e. Hiche ka pu Langjapau, Paolam, Paolenmang, Paominsu, ka hi uvin. Pu Langjapau toh pengkhom, a upa chu Mangjao hung hin na. Hiche Mangjao gui a chu hung sut teng le tua, Thainam hin keiho dia ka upa chu hin na. Insung chu in khu kit a le keiho sese kikai na. Abul chu hung hi kit teng le, chule Lunneo le Mangneo, loi a pa jong hung hin na. Ka ni sopi lang ho sese chu. Ngaina na nei teng hoilai mun a ka hin da le ve ti pa chu. I het sao jong la ve la chu ka hin sei kit ahi. Houlim sung ho jong ka lungthim a hung kilang khat aumin hinkho achom dan dan pa hi, i het cheh uvin, i het cheh ve na diuvin jong, ka hin sei nom kit in. Tunia hi, ka ni le ka gang hinkho chu sima kona, hinge agui le bah chu ache che nai. Ajeh chu langa ka sopi pau, ka tupa hin jong, ji anei a, chapa ni jong ahin jeh chun, agui chu tanglou a che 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 ding chu hinai na. Hijongle kisamkaina, nisa panga leiset lum hita hi kipei ding dinga che a, round khat alhun kum khat ahi ta, kum a chu ta chu atho ngai ngai chu atho ta ma hin ko jong hi hung peng a, hung seilen a, ji le cha anei a, ta chu gui le bah ahi ta kisem kisem ngan chu hin. Hiche sunga chun kingailu tah a umkhomna ding, thilthona ding achom dan dan pa chu tuni hin ka lunga hung kilang dehset in na. Ka ni le ka gang in cha anei a, ka u te ho, numei ho hin, ka u Jamngam ahin. Leiset lum kipei, nikhat le jan khat kah sung mai mai tabang dan hung kan tekah nom na. Achom dan dan chu tunia hi, apute, anu jal a apute toh kihetna, lenkhomna phat chu tuni, jani a bei toh kilhon a tuni a thil kibol hi achaina, ama kin hung um talou hel ding khat chu hung hita na. Hichu ka lungthim a hung kilang doh in. Chun achom dan dan chu tua hi, i tho mama, lungset mama, ahinla, jop be thei jong hitalou na. Eini tute ho chu keiho tu hitalou ding tina chu ahipon. Ahinla ama toh, ka nu le ka pa te ho, ama dia api le apu toh akikop khomna hinkho chu, Pu Sonlang chu la thu chu ngai tan. Apute amit a mu a lenkhompi toh. Chule hitia kisamkaina hi, tunia lam, hung gam tan tabang a. Akichai ni a, sakeng khan, ken tia hi. Jouse kum kha na chu hung ta. Keiho toh, pu le tu hina ama kikopna ahilou le, chi, relationship pa chu achaina khat chu hung hitan, ajeh a ka un thil ahin sei pet a ka lungthim hung kilang ahi. Chun tuteni jong hung kipe son kit a, keiho jousen, lai in neipun apu hina a, eina komna pau chu, tuni a hi, chulai tutenin, chulai apu koma na, hiche thu ahung kitah ging jeh a chu, hiche chu kahin gel a, kahin sei hin tin, keihon jong kangaito lou, bang chom chom lou ve hi, apu te ho, ani a, adol a, Bible kichap phat ani mara kiti le he ji na ve na. Napu te, nanu jal a napu, napa jal a napu te ho lunglhaina a hinkho naman diu chu, nanu hi nalunghemsah sah hon lou diu chu. Chupa chu, bil hon a kan ba pi nong hanin, cha hinkho jong hi namdang tah ahi, akisei thei poi. Ready made ahi ti ding ahi ti umlou hel ve na. Mi ni cha hi vang a kitoh thei lou hel ve jong um dan kit lou. Hitabang ho insunga um ding uvin, lendou te um chabang a, min chang khat kishare tabang a, jakai a, nu koma, chapa pa na kibang ham jong kahen, tia chu, kingailu tah a hinkho naman tou te hon a. Leilam le vanlam, Pathen lunglhaina le kan khodol a, hinkho hun mang jom pe dingin jong kahin dem hon in ahi. Hiche chu chomcha, kan khodol a ken jong kahin sei, chan chun vang kati. Pathen thangvahna, ti u hite na. Eisem uva hingjing Pakai Pathen, tonsot thina kaum laitah uva jong thisan lua eichodoh uva, chule tuni khochan geiya jong alungsetna khut a eikaipui jing uva, muntin phattin a eiumpi jing Emmanuel Pakai Pathen, tuni hin hiche lai insunga mitsin khojin ni lunghem khoisatna mun hihen lang hijongle, nangma angsung belkhom thei a kaum jeh uvin kakipah uvin namin loupi sangtah in kahin thangvah uve. Leiset a nangin thil ijakai vekol dinga nangatsea nasemsa mite ni phattheina bohna vangin, hiche leiset lolhin dingin phattheina boh in, hiche sunga cheng leiset a miho jouse nangma saptou dungjuiyin, nangma in hitichun, bibi a chi le nam chom chom in nahin umsah in, hicheho jousen ahiding dol tah a, ama ama hina cheh a naloupi phondohna dinga phattheina boh toh kilhonin, keiho Kuki chate ho jong nangman hiche leiset a naloupi phondoh dinga neikoi uve ti kaheuvin, hiche dungjuiyin chon le khan a kingailutna, kilungsetna, khaogui kikaimatto theina dinga tho ding bol ding tampi kapi kapu te ho, nanapi te ho tunin sujom thei in jong kaum uvin, hicheho jal in namin kathangvah uve. Thina jal a kakipah u ahipon, thina chunga tho thei dinga thil lom tahtah te ho jong boldoh thei a pute hina neikoi jeh uvin kakipah uvin namin kathangvah uve. Pakai, kani le kagang phattheina nabohna vanga chate naote ho, ka u te ho jouse nangin pheilen vanlen nasoh a, jinei thei nakoi a, chubana jong cha le nao napeh a, adeh deh a, kani le kagang a dinga chapa khat anei sunsun hon ka u Jamngam hi katupa uve Pakai, keihon jong kanu kapa khanga pat in api apu te hon theitop chanin tichun ngailutna neitah in ana limbol uvin, ama jong ahung khanglen in ji anei a chule cha nei a nakoi jeh in kakipah uvin namin kathangvah uve. Tuni hin angailut tah in sung mite ho, adeh a inneipi le achate ni adalha tah in, Pakai, keiho jouse jong eidalha uvin. Hiche dinmun a hin keiho sanga vangse le hamse tahtah a leilam lunggel a, lungngaito a hinkho mang te ho kagel uvin. Anu apa khat joh joh in dalha a, neocha cha hi a, anu apa ahing joh in, ahin boipi a, ahin jan jou dinam tia lung-op kai a jong um a, hitabanga mi solou tampi um jing lai hin tuni hin Pakai, athi nikho hin Adan a achate ni jong nompi um tah tah a nangin phatthei naboh a, kingailu tah jong hinkho mang thei a nakoi a, anu gimna cholna ho jong hethem thei a nakoi jeh in kakipah in namin kathangvah ahi. Pakai tuni hin keiho apute ho jouse kahung kalson uva, apute hina a nunkhu khankhodol a hiche sakeng kai kahin bol u hi nangma loupina hihen lang. Pakai keihon kangaichat u hi kathupa uvin adalha a inneipi le acha hi nangman phatthei nahin boh jing a, tumasanga nalhonpi banga nangman lhagao a nalhonpi jing a, angaichat nau lam thum tin chana kithopina napeh a, tahsa lam hin lhagao lam hin damna napeh jing dingin jong kahin tao. Pakai khangkhat a apu hina a, atu hina a kakiguijop nau, ama hinkho bei toh kilhon in keiho a kon in jong akichai tai. Hinlang hijongle Pakai adalha insung mi toh kingailutna hi aum jing theina dingin nami ngailutna neikan khom diuvin katao ahi. Keiho bana kona kasopinu jana chapang teni dinga apu apite ho toh jong hitia chu kingailu tah a hinkho aman le, leilama pi le pu lunglhaina a phatthei boh channa dinga lom tah a jong hinkho aman doh theina diuvin Pakai nangin hiche insung hi phatthei hin boh in lang, muthei louna lhagao in lam komu peh a lamhil jing dingin jong kahin tao ahi. Ima bol thei kanei pouve jongle Pakai, ijakai bol thei Pathen, namin a tahsan na nei puma katao teng ule, nangman katao nau neisanpeh uva, kathumte ho neipeh jiu ahi ti katahsan uva kathum katao nau hi keiho setna in eipeh louvin, chonset thilha kam laitah a thisan vai chana ka Pakai Jesu Christa mina kahung tao ahi. Amen.